Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan ngayon ta ikan biyagita kat naggapo. Kaya ni pagayam Almira, iti probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Agtawanak iti 17, idi nagbalin akaayan-ayat ko ni Elmer akalugarak. Malaksid iti agpada a profesional a naganak na, adda kabaalanda iti bihag. Idinto tamarigrigat kamilaeng. Kat daytoy tinagbalin alaped iti relasyon mi. Buano papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Almira. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Sige, Elmer. Agkita tantumanan inton bigan. Talaga ka di asan na mabalin nga umunagak di tabalayo? Adda day ta tricycle mi. Kaya't naasawan, saan ang naglako da tatang kananang ko. Saan da ka kaya ta makita? Ung tandak tumanan Saan ka madanagan? Agkita tantumanan iji eskwelaan inton bigat. O sige, nuday tati ko nam. Bye. Sige, bye. Asino dyan ang itulod kan ka dito balay? Ha? Nanang? 17 mo pa'y laang makiboy-boyfriend kan? Kasano ang makaturpos ka iti panagadal mo ngayon kasta? Barkadak laang ni Elmer. Elmer? Kunakon kat, iso day ta dya anak damam ko ni a professor kan Sir Rafi a polis. Ag-classmate kami. Iso nga intuludnak, nanang. Saan ka ang maibagay kadagita a pamilya? Tandaan day ta. Malaksid abak nang da. Managtagibasit da pa iti padada a tao. Almira, ada ka mo't lagayam diti kantin. Wan, umay katag meriendata. Nakitak ni Elmar iti library. Birbirukan na ka. Ay, nalpas mat gaya man ti klase na. Kunak no madamapay laang agak eksamen. Da kayo ka din? Kasla-kastan. Isumot lagaya makanayon kayo ang makita ng agkuyog Ay, ni Ma'am Alma day ta sumungan. Good afternoon, Ma'am. Almira, Ma'am? adaywam ni Elmer. Kayat ko ang makaturpos ni Elmer iti panagadal na. Kat no maaddaan iti girlfriend, saan asikati kayat ko? Naawatam? Pudno gayam ama nagtagibas si tagiti naganak mo, Elmer. Pasensya mo ni Mami. Ipagpagapumla ko makanyak. Nagsakit timbaga na kanyak. Enjoy pa'y mismo kantin nga do tinakangag. Di ka matanagan. Kasalitak ni Mami. Nasakitan nagitinaramid na kanyak, Elmer. Jak ipalubos at agibasitan na tayo day ta babae. Uray pa'y no professor. Husto, nana. Ha? Saan nyo ko man apadakkelan pa'y? Anya saan? Ha? Mapan kun tupay pagsasawan. Saan, nana? Ay, mapan ko ipungot-pungot yawanan bae. Rumuar ka ditoy! Professional ka, ngam di mo amo arespitaran ti pada matao! Nanang, husto daytan, agawid tan. Rumuar ka ditoy, taglaban ta! Pumanaw ka di tarwarte gate mesi ka babay. No di mo kayat ang mga yamak iti pulis. Ay, saan nakababutaw nga may balawd? Awan karbangam amang pabaeng iti anak ko! Nanang, agawid tan, pangaasin. Ha? Hello, Manong. Hello. Nalpas kami na nagsarita kanina nang. Anya ti ko, nana. Nakapag-desisyon kami. Umay ka dito Manila. Ha? Ngam kasanon ti panagadal ko. Ituloy mo dito ya. Manong, jak kayat dita. Di mo kaya ti maya dayo iti boyfriend mo? Manong, Para iti pagsayatam da ito eh. Minor de edad ka pa lang ang maki-boyfriend. No adda ka dito eh. May ulom ti agadal. anya. God, saan kayo na nakita ka ni Elmer? Jak ka mo no sa dino ti ayan na ita. Inya dayuda ka no. Sigun iti damag.
Saan da talaga akayat ang makiayan-ayat ni Elmer ken ka? Ala anak mata ni manong ko. Anya? Ijaya kon Manila nga ag-eskwela. Di awanin best friend ko, no kasta? Adamat dito'y dagiti naganak ko. Agsubli ak tupay dito'y. Sapay ko maa. Jak amo. No agkita kamin tupay ka ni Elmer. Siya kon tinangisaga na kadagita gamit mo nga agpa Manila. Nagadumot ang dagita nanang. Sa anak ka din nga agsubli dito'y. Ijay kan nga agyan. Da kami laangan kan ni tatang mo ti umay mang bisita kan ka. Ada dumandanon kanya ka. Nga idarom nakano ti ina ni Elmer. Itatao madayo akon. Sumardang mat kumanday ta nga issue. Sa anak mo't nga agtagtaga rin ah. Jay ina ni Elmer ti kunamlan asino. Gapotada kwartada? Ha? Bay ida nga agdaro? Sumardang kayo kuman nga agsao-sao nanang. Tapno awanan ti gulo. Kasano ko maasumardeng ah? Kat sandak mo ta sardengan? Oray no marigriga tayo. Sanda tayo ang mabalin at agibasitan na kasta. Dito iti silid mo, Almira. Agyaman ak manong. Tadabukod ko asilid. Imay ka dito, tapno agadal ka. Isumat dayto ti Aramida. Awan ti boyfriend ah. Igaad mo ti agadal. Uwan manong. Nas ka na matungpal mo ti arapahabdananang parakan ka. Ngagbalin ka a profesional. Tapno si kanto mo ti tumulong kadakwada. Uwan manong. Pudno ka di. Anak ki boyfriend ka iti anak ti baknang. Gayam ko laon ni Elmer manong. Ubing ka payadin ko. Agadal ka pa nga muna. Sakbaya panunutom ti makirelasyon. Kablawan ka anak ko iti daytoy a panagraduar mo. Agyaman ak nanang. Natungpal ni Almira ti arapahab mo, nanang. Nagbunga dagiti ado a sakripisyo mi ken ni tatang mo ken ka anak ko. Nanang, saanan nga agawid pa ni Almira? Ha? Apa yan saan manong? Apay nga gawid ka pay laang. Dito ikan, narigat ti panagbiag ijay lugar tayo. Oh, nangag mo? Iso ana saysaya at adito'y kalaangan, Almira. Agbiro ka dito iti pagtrabahuam. Ado ti trabaho nga agur-uray kan ka dito eh. Nangag mo dayta. Adala ko madamagak kada kayo nanang. Anya dayta. Kumusta ni Elmer? Ay, sos! Nalagip mo maninday jay a tao. Agkin kinusilap kami latta iti inana. Kastamutan iti amana. Manon atawan ti napalabas. Saan kayo lata nagurnos? Ay, nangato ti pride da. Lipat munday jay a tao. Taoray siyak. Sanak nga entrisado amang mo no kasano ti biyag na. Apay, diyo mo, nanang, damutan ka ayan-ayat ni Almira? Ay kanasaya at no kasta. Ita, ta nakapaggraduar kan. Kan maadaan ka mo ten iti bukod apanggadan, Almira. Sige, mabalin mon ti makiayan-ayan. Ikarik Almira, asan ka apulos nga agbabawi, tasyak ti pinilim apakasaran. Aramidak ti amin, tapno maipay ko tinanamay, kan naragsak abiyag kan ka, kan para ka dagiti agbalintong anak ta. Agtalaga kan ka, Vic. Saan man adakal ti sweldo, kan nangato ti posisyon ko, ikarik. Agbiro kak iti mas nasaysaya at trabaho. Pag tinulungan ta abuklan tinaragsak a pamilya, Vic. Hello, Manong? Hello, Almira. Nabasak iti pagiwarnak. Tipan naka-arestar nila kay mo. Kunak man o insardeng nanti panaglako na iti illegal a droga. Maikaduan dahito agundaway apan naka-arestar na. Saan ka nagkurang anang bagbagakan kwa na, Manong? Di namot lata sardengan. Ay, jak maawatan. No apay asinirrak na dahito nga illegal nga ramid. Sika tinakababain, Almira. Uwan nga rod, Manong. Sapay ka iprom-promote ko. Pinanunod na kumamad dahito.
Uday mo't dayta na asawa mo na ading ko. Ala, patib ka rin ti pakinaka mo. Ay man, imawag ni nanang kanya kita eh. Intaray da ka nung manan ni tatang iti ospital. Anya? Diyak kumakayat nga ibagakan ka. Tamok ti pagdaldalanan. Ngamnas ka na maamuam. Agyamanak. Agyamanak ta imbagam kanyak dayta, manong. Dumawdawat akit dispenser kan ka. Amok akam mali dayto nga naramid ko. Inaramid mo iti na minsan, Vic. Binagbagaan kan. Ngam apay adi mo pailain sardeng. Saan ka di nagkariak kan ka idi? Nga ipaay ko kan ka, kan kadag iti anak ta tinamay. Wan, ngam saan ababaan iti illegal awagas? Awanan ti sabali ama panunot ko awagas. Amumat, saan ko analpas ti panagadal ko? Naipromote ak iti trabaho kas manager. Ngam kastoy ti inaramid mo. Apay, Vic. Apay. Aklunak ti basol ko. Noan yaman ti panno sa kanyak. May baludag iti manu atawan. Ang tandaan na Malmira. Inaramid ko daytoy. Para kan ka. Kan kadag iti talong anak ta. Awanan ni tatang Almira. Natayan. Iso kapilitan nga agawin tayo sa probinsya. Wan, manong. Ala, agrobatan. Urayan na tandananang. Ganda giti kakabagyan tayo. Italaman ang anak kita ta Almira, kalpasan ti Manu atawan. Wan nga ron. Makapala din ita panunutan tinapasamak ka ni tatang. Nabayag gaya man nagsaksakit. Kat, kumusta kan? Damag ko, naipromote kan iti trabaho. Sino tinakaamuan? Ni nanang mo. Nabayag kami ang nagsistorya iti kalman. Kumusta gaya man ni Elmer? Di mo latagaya malipatan anya. Awanan ti damag ko kankwana. Kasano, kat di ka mat nagawawid. Umainton madamdama. Agsarita kayon ton. Kasta ka di? Nagpinakawan ka di matan ti pamilyayo. Awan ka din gora ti maysa kan maysa. Almira. Nagrikat nga awatan nga awanan ni tatang mo, Almira. Nanang. Makipaglabingit kami iti pupusan ni tatang mo, Almira. Elmer? Kadwak ni nanang ko. Makipagladingit akiti pamilyayo, Almira. Apay nga da kayo ditoy. Nanang, lipatan tayong tinapalabas. Agpipin nakawan tayo kumaitan. Mabalin ka di? Pakawanan na kuma. Nabayagan day di apanawan. Kat dep-dep paak tinalaos ababawik. Gaputa sinaktak tiriknam. Pakawanan na kuma. Kabsat. Itaman langan ang nagkita ta, Elmer. Kumusta kan? Single parent akitan, Almira. Pimusay ni misis ko, gapu iti kanser. Talon atawan tinapalabas. Talon nagiti anak mi apapaadalik ita. Duamat dagiti anak ko. Mayat gahan ti trabaho mi di syudad. Siya, saan ko na naituloy ti panagadal ko? Isong agtaltalo nakitan. Tinapatag. Naragsak kayo kadagiti anak mo. Siyak, nakabalod mat nilakay ko. Maraksakan ako unay, ta nakaawid ka dito lugar tayo. Ket nagpinakawanan dagiti naganak ta. Awanan ti gura da iti tunggal maysa. Wan nga rod. Nabayag nga inururay ko daytoy ang mapasamak. Ket laglagi pa Malmira. Saan man na nagbaligi ti ayan ayat ta? Agnanayon latta ti ayat ko kan ka, Almira. Nasagid ti riknak iti dayta nga imbaga ni Elmer, Mr. Lonely. At dagayam ti kasta aklasi nga ayat. Asaan akabaalan ikaten ti uray na unday apanawen.
Tuy pagayam mo, Almira. Almira pagayam ko, nasayat una ita nagpinakawanen dagiti naganakyo. Katawanan ti gura iti puso ti tunggal maysa. Tanaragsak matlaang ti kaunggan, no awan ti nagtalinaed agura. Ket kada kayumet kini Elmer, mabalinda ako na asaan siguro ada kayo ti para iti tunggal maysa. Numampay nakabalo ti asawam, si aasawa kalatta, pagayam ko. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Almira. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.